Sten! Andri! Tere tulemast tagasi Fortnite! Juhei! Käes on öö! Mm-hmm. Taevas kumab lillakat valgust. Ning sinu käes on hiigel suur kirka, mis ootab vastaste ihu. No ütleme nii, et kui ma oleks raha maksnud, siis võiks minu käes olla mis iganes see on. Või üks suur küffel. Ja mis siin takistab raha maksmast? Ma ei mängi seda piisavalt palju, näiteks. Aga kas sa muidu teeksid seda? Tõenäoliselt mitte. Aga siis ju kaotab nagu tasuta mäng oma pointi ära. Siis kaob see tasuta mäng pointi ära Epic Gamesi jaoks, kes seda tasuta jagab. Ma just mõtlenki, et aga ei ole olemas tasuta lõuneid ja ka Epic Games arendajad tahavad süüa. Ma arvan, et minu osalus makstakse kellegi teise poolt ära mitmekordselt tegelikult isegi. Aga see ei ole mina. No, aga kas sa sina tead, kes maksab? Need inimesed siin. See tüüp seal näiteks. Jah, tead, kus sa pärit on. No. Sellest, kui tutvustati esimest hambapastat, mis ei tulnud karbis, vaid oligi lihtsalt see tuub. Ja siis oli see reklaam, et 80% ei. Kus oli vist üks viiendik inimestest ei tea, kes maksab selle karbi ees, kus sul hambapasta tuleb. Ja siis seal oli üks vana mees, kes ütles, et kas te teate, kes maksab. Ja siis tema ütles, et jah, need inimesed siin maksavad selle eest, et minu hambapasta karbi sees oleks. Peaaegu. Jah. Kuidas erineb soolomäng seltskonnamängust? Eelmine osa me nägime, et oli seltskonnaga. Aga seda kuidagi nagu mehaanika mõttes ka muutub või? Sa oled üksi, jah, see ongi mehaanika muutus. Et sa oled üksi. Kas see on nagu mingi suhe sõpradega, et üksi on asjad igavamad, aga samas nõuab sinu poolt rohkem pingutust? Ma nüüd ei tea, mille sa mõtlema hakkasid, aga ma räägin nagu sõpra. Selles mõttes, et siuke, et... Või vikerkaar või? See on väike vikerkaar ja keegi läheb sinna kaugemasse hoonesse. Mis tähendab, et võibolla varsti saabub lõpp, oleneb, kuidas meil siin läheb. Siin on muidugi, kas ma nägin midagi? Ei, see oli taim. Sealt saad sa kuulema olematule relvale. Siit me saame juua. See on selline kilbijook. Kilbijook. Jaa, kilbijook. Siin on mingit halli pahna. Põhimõtteliselt otse rämps, aga korjame need ikkagi ülesse. Jah, sest sa ju täpselt tead, kuidas asju maha visata. Jaa. No, kui me vahetame, vaata, siis on poogen. Selles mõttes, et sa saad ikkagi vahetada. No näed, jää ju crossbow. Crossbowd ma võibolla ei oska nii hästi kasutada. Aga vahet ei ole. Sest seal on kullas kirste. Seal on väike kirsuke. Need on päris toredad asjad. Kui sa muidugi... Meil praegu on see teema, et meil ei ole... Audio muidugi nii kõvasti, me seda pumpa ei taha tõenäoliselt. Tegelikult ei, isegi see on mõtetum meel. Vahet ei ole, sest nii see on samuti ka sõike värmine asi. Ühesõnaga, kuhu ma tahtsin jõuda? Aha, selge. See oli päris hea lask muidugi. Keegi juba tulistab. Kus see lask tuli? Ma arvan, et aknast. Aha. Ta tõenäoliselt nägi mind. Nii, ja kus ikkagi seda jõudud asjad? Ma enam isegi mäleta. See oli mingi selline hea mõte. Head mõtted jätame meie Fortnite seeria kolmandasse osasse. Nii. Rocket Launcher! Shield Potion. Mis ma nüüd võtsin? Või. Kas ma saan? Jep, saan küll. Ohi! Ma ei pannud tähele, et mul on 6 elu. Tüüp! Ohi! Ma ei pannud tähele, et mul on 6 elu ja see tüüp on siin. Mu kogemata vist panin natuke liiga palju nuppe ka korraga. See on ka see päris kiire. Koht. Jah. See on tundunud parem kui paljudel teistel. Sellepärast, et kui ma alles olin liuglemas, siis ma olin 29. Või tähendab, 89 inimest oli elus. Eks siis päris hästi oleks. Kas sa tahad meie Fortnite'i pikka ajalooga seerias teha ajalugu, eks siis teha ühes episoodis 2 mängu? Minu arust, kas see ei ole mitte 3 ei olnud isegi rekord praegu või? Esimese episoodi puhul. 2 oli seal kindlasti. Me seda PlayStation 4 mängitud versiooni ei arvesta. Aa, no siis jah. Kui sellest seeriast osa. No sellel mõttel on kindlasti hea, juba rekord on tehtud. Mõtleb teine.
me saame nautida seda loading screen'i , mis kuskile sinna taha jääb . Kas sa oled , on teadlik , millal see mäng nüüd nagu betast välja tuleb või ? Ei . Millalgi sel aastal , ma eeldan . Ma ei tea , kas see nagu beta kehtib selle kohta , et nagu see nii-öelda Save the World osa tuleb välja , mis on see zombi teema . Või siis nagu Battle Royale'i kohta , sellepärast et kui sul on tegelikult nii-öelda season 3 käimas juba Battle Royale'is , siis ma ei saaks öelda , et see on väga beeta enam . Siis ma eeldan , et see on nagu see Save the World'i osa . See peaks millalgi see aasta tulema . Ehk siis see nagu nii-öelda õige mäng , õige Fortnite . Ehk siis nad tahavad nagu pakkuda siis konkurentsi sellele teisele tasuta nüüd hiljuti muutunud zombimängule DayZ või ? Ei , DayZ on ka nagu teine teema . DayZ , ei , mitte DayZ . H1Z1 läks tasuta või ? jaa , H1Z1 läks tasuta . aga seal ei ole zombisid või ? On küll . H1Z1 on algas zombimänguna . ta oli nagu konkreetselt DayZ . Siis tuli sinna see Battle Royale teema . King of the Kill . King of the Hill . või King of the Hill või mis siis iganes , on ju . jah . Siis nad said aru , et hei , Battle Royale on populaarne , nad siis panid tuli pupk. Siis tuli pupk , nad said aru , et see on populaarne ja siis see muutus lihtsalt H1Z1 , sellepärast et see Battle Royale teema oli niivõrd juurdunud sinna . Ja see zombi osa sai eraldi nime , kus ei olnud üldse H1Z1 seeski , ma ei ole , Just Survive vist on selle mängu nimi nüüd . Ehk siis see löödi lahku ja siis kahe eraldi nimega . ahah . jaa , aga neil läheb ikkagi kehvemini kui PUBG-l ja Fortnite'il . no nad on nüüd ju tasuta mängitavad , seega veits jah . ühesõnaga pikk jutt siit , et mängime Fortnite'i parem . mängime Fortnite'i jaa , mängime seda mängu , mis tõeliselt loeb tänasel päeval . jah , sest et me ju mängime seda uhiuut level ühe videoseeriat Fortnite päästab maailma või ? Ei , see on , see päästab maailma on see zombikas ikkagi . ei , aga mõtlesin , et kuidas me nimetame seda Fortnite'i mängu seal . Aasta Gamer . Aasta Gamer , vabandust . vabandust , mul juba läks meelest ära . ei , see oli see episoodi nimi , see eelmise episoodi nimi . No selge , sa tuled ka siia , no siis ma ei tule siia . Lähme minema . teistesse majadesse . teistesse majadesse , see vihmavarjuke , mis mul on , see ei ole nagu siuke default asi . op , jaa , ma kukkusin alla , no väga hea , selge . 82. koht . Ühesõnaga , me saame kolm korda järjest teha . ma vist hakkan aru saama , miks see mäng inimestele meeldib . sest et tuleb välja , et see on päris keeruline . no kas just keeruline . ja mis sa said praegu sellega , et sa tulid 82. ? Said sa midagi sellest või ? Ma ei tea . või nagu , mida sa üldse või miks sa , mis on mängusisese mängumehaanika mõtestatus , et sa seda järjest mängida tahaksid ? Lõbus on . aga sa saad nagu mingit tegelast arendada , saad mingeid paremaid , ma ei tea , stardi asju . ma ei tea , ma ei mängi nii palju Fortnite'i . paranda ennast . no ma üritan . ole parem , noh . literaali praegu üritame seda teha . jah , ja selle Fortnite'i videoseeria kõik vaatajad on nüüd sinu motivaatorid . jaa , ja kõik võivad kommentaaridesse , mis Kirka kadus ära . Jätta , et millise räppariga me peaks Fortnite'i mängima jah , tegelikult see oleks päris lahe . näiteks Viie Miinuse räpparitega mängida Fortnite'i . issand jumal . ma juba kujutan ette , et keegi viskaks nagu vihast puldi maha . Estoni Kohver vist oli see , kes Fifas pähe sai kogu aeg . ahah . just elukaaslasega hiljuti arutasime , et mis oli Viie Miinuse kõigi räpparite hüüdnimed . Päevakoer , Lancelot , Estoni Kohver , Põhja-Korea ja venelane . Lancelot oli see , mida ma vist välja ei mõelnud . no nii , no selge , et Lancelotti vist mainitakse nende lugudes kõige vähem . Noh , kui ma nüüd mäletaks seda täpset sõnastust , siis ma oskaks öelda sulle , et ei . aga mitte see ei ole selle videoseeria mõte . ei , see oli mingi Ready or Not ja siis lõppes sellega Lancelot tuleb ikkagi . ahah , okei . oi , kui palju seal neid tüüpe on ? kaks tükki .
täpselt kaks, ühesõnaga ma lähen sinna kaugemale. Mary Poppins on sinna kaugemale. Ma olen küll läinud siia, kus need tüübid läksid praegu. Ma olen läinud ka skuadiga ja siis ühel korral ma jäin ellu. Kahel korral läksin sinna. Aha. Eks siis 50% success rate ei ole piisav minu jaoks. Hetkel vähemalt. Aga sa ju tead, et kui sa siit asju leia, siis sa oled omadega... No selles mõttes, et see on nagu igas, igas selles mängus ju nii. Tegelikult. Siin ei saa rääkida sellest, et professionaalsel levelil või e-sport ja blablabla on ju. Sest nii või naa läheb kehvasti. Oi näe. Ja siin on see. Sa nagu tundsid lõhnast ära selle või? No tegelikult sa kuuled vaata. Kuuled kirstu? Jah. Kirst teeb nagu juhkrat valjad häält, kui sa oled selle lähedal. Ja siis sa tead, et... See on nagu mingi Harry Potter kirst või? Jah. Ja mina olen Gryffindorist. Ja kõik need teised, kes sinna kaugumale maandasid, nemad on Slytherinist. Ja teil on elupuline piha üksteise vastu. Praegu läks päris... Oi, jumal! Joome selle ära. Ja... Palju sa nüüd said oma shieldi? Ta hakkab vist kerima. Ma ei tea, osutada, ma ei ole nagu seda enne üles korjanud. Okay. To be honest! Teeme selle. Selle kõlub. Vaatame... Kui me juba siin oleme, siis võibolla ehitame ka... Oi! Lõpuks midagi. Ma osutada, kas siin on midagi? Ei olnud. Ühesõnaga, see oli mõtetav. Kuidas need tüübid nagu kiiresti ehitavad? Nad oskavad. Nad osavad. Jaa, nad mängivad hästi palju. Ma olen, kui see isegi ei olene platformist, ma olen näinud Xboxi peal, noh, kuna vahel vaatad seda, kuidas vastas see läheb, on ju, jääd vaatama, siis olen näinud neid kõrdi top mänge, kus nad ehitavad mingi 2 sekundiga selle suure torni valmis. See on päris rits. Aga nüüd on jälle päris palju kõmpimist. Noh, mäest üles jooksmine pidi tuhara lihastel hästi mõjuma. Me saa nagu päris adekvaatselt kommenteerida ka neid tuhara lihast, mis siin on see meeter ja vette siin. Kas need on need püksid, kus on see maailmakaart peal või? Ei, see oli pubkis vist. Minu pärast. Aga seal oli jah, seal oli see, et... Baltikum on keskosa. Baltikum on keskosa, jah. Ja Poland is stored in the balls. Nagu ka päris maailmas. Jah. Olgem ausad, sest ega Poola kiirteede kohta midagi muud ei saa öelda kui balls. See oli peaaegu geograafiline nali. Ärge seda vastus geograafia kontrolltöös kirjutage. Ärge seda nalja tehke, kui teie sõbrad on poolakad. Ja ärge seda nalja tehke siis, kui te tahate oma sõpradele näidata head huumorit. Sein ei saa siin korjata. Mul praegu tuli miski pärast Red Dead Redemption ette, kus ta nagu korjas need lilli, come here beauty! Ja nüüd sa lihtsalt jooksedki ja vaatad, kuidas vastased saavad surma ja... Jah, 40, top 40. Nii lihtsalt see käibki. Tips and tricks for playing Fortnite. Stay alive. Staying alive. Staying alive. Kuidas jõuda lihtsalt esimesse 40-se? Ole parem. Ole natukene parem kui teised. Maandu kuskile kaugemale ja jääd ellu ja... Oi, tegelikult see on päris halb. Tilted Towers on see ohtlik koht. See on see kõige populaarsem. See on nii-öelda... Kui pubkis on kool ja army base, siis Fortnite'is on Tilted Towers, kus kõik lähevad. Ja miks need lähevad sinna? Sest seal on mitu hoonet ja sealt saab asju. Võtan nüüd üles need igaks üks. Nii. Seda ma ei taha, sest see on halb. Ja okei, sellega ka piirdub asja. Et sa saad nagu Tilted Tower, siis saad sa paremad asju, jah? Tilted Tower, see on teoreetiselt, jah. See on nagu sõike linn, põhimõtteliselt. Et mida tihedam asustus, seda rohkem asju. Olles mitte midagi teinud, oled sa saavutanud 36. koha. No see on sõike tüüpiline, jah.
Harju keskmine, jah? Mhm. Vaatame, kas ma saan siit üles, ma ei tea. No, jep, põhimõtteliselt. Jep. Win. Ja see ikka läheb Tilted Tower sisse või? Pigem ei. Keegi tulistab mu poole, ehk siis pigem ei. Opa. Väike slaid ka ikka mäest alla. Ma arvan, et ei ole nagu vajalik sinna minna. Võin praegu nagu sinna ülesse pool minna. Siin ei tohiks kõige olla vist. See on mingid asjad maas. Kus? Mingid roheline asi on see. Oi, juba on halb. Keegi on surma saanud. Tõenäoliselt. No jah, siin mängu siin selgelt on nii mõnedki juba surma saanud, sest et elus on ju ainult 34. Mhm. Nii. Ikka kahju, et seine ei saa korjata. Ma reegelt tahaks mängu seine korjata. Need on nii ilusad, suured, värvilised ja ma arvan, et ka jõhkrad mahlased. Ja kindlasti omaksid ka mingid boonusid. Sa tahtsid öelda hallot sinna... Ei, boonusid. Boonusid. See on ikkagi Fortnite, see on PG-13 mäng. No jah, aga see ongi see, et sa saad näiteks sööd seine ära ja kasvad suuremaks näiteks. Mm-hmm. Jah, täpselt nagu Maarius. Vähemalt ma ei pidanud seletama seda nalja sulle, sa oled ise esimese hooga kohe aru. Siin näe kedagi. Nii. Vaata, mis siin on. See oli Indiana Jones või? Jah, see oli küll. Seda ma ei taha. Kas siin on ka midagi head? Nüüd me jõuan kõrgema nagu korusele, et rapselt keegi tuleb. No näed, siin on juba keegi olnud. Vaata kohe. Sidemed olid seal? Jaa. Vaata nüüd lihtsalt, et siin on tehtud asju. Mhm. Hmm. Okei. Ring muutus, see jõud kohale. Mul ei ole nagu sidemeid ette vaja. Oho. Kas need on huvitav sulle suunatud koolid, või? Ma ei, kus üles ma ei tea. Ma ei saa aru sellest. Koolid võiksid rääkida. Keegi kõvasti paugutab igades. Aga ma ei ole nagu tähele pand, et ta minu suunas paugutaks neid. Ta otsis su pead, ma arvan. Võib olla. Aga kus kohast? Ah, seal! Ah! Oi! Ai! Mm. See on küll hea ju praegu. Noh, ütleme nii, et ega tal ei ole väga muidugi võimalusi minu juurde tulla ka niivõrd lihtsalt. In before ta on hiilimu selja taha lihtsalt, et tulistab kahe laksaga surnuks. Lõb kirkaaga pähe sulle. Lõb kirkaaga pähe, jah. Ma arvan, et... Noh, vahetele. Keda ta seal nägi? Ma eeldan, et seal oli keegi. DJ Black Belly 69. Okei. Ei tea, kas ta on päris elus ka DJ, või? Jah. Kas ta on päris elus ka... Must naba. See kõlab nagu mingi Gunnar Grapsi lugu. Lenda, must naba. Jah. Klassikale. Need on küll suurele suunatud nüüd. Aga ma ei saa aru, kus ta tulist. Ja miks ta pihta ei saa? Miks ta nii halb on? Ta oled kuskilt otse? No ütleme nii, et asi oleks lihtsam, kui mul oleks kurva klapid. Kiire õigustus. Ah, keegi vist oli... Oli pahane see trepi peale. Jah. Need ei pruukinud olla minule mõeldud. Okei. Igal juhul me teame, et keegi on siin. Keegi kuskil on, jah. Kuskil miskit toimub. Ees lased. Oi! Okei, see oli tõesti minu mõeld. Hop. Nüüd ma ei pannud tähele, et kus ta täpselt on. Hop. Aga sa paned jooksu kohe lihtsalt, jah? Ma panen jooksu, jah. Nii kui nii hakkab see. Hop. Jep. Sealt ta tuligi. 16. Päris hästi tegelikult. Mitte midagi tehes. Tal oli... See ei olnud see tüüp, keda ma tulistasin. Jah. See oli keegi teine. Aga tal on... Tundub, et kõik asjad on nii hästi, et...
ta sai endale lubada sinu tapust. Ta on, ütleme nii, et ta on raha maksnud selle mängu eest. Sellepärast, et see kostüüm tuleb minu eest rahaga kaasa. Rahaga kaasa? Rahaga kaasa, jah. Et kus sul on raha, siis sul on ka siuke kostüüm, jah? Jah. Tal on 4 surma nüüd, sest arvel. Vaatame, kaugel ta jõuab. Arvad, et ta on potentsiaalne võitja, või? No, kui sul on ikka raha, siis pay to win. Kas Fortnite on tõesti pay to win, või? Ei, tegelikult ei ole. See on, kõik on lihtsalt siuke kosmeetiline. Julge strateegia. Ma ei tea, kui palju sinna hütti muidugi läheb inimesi, aga mine sa tea. Kõike võib juhtuda. Aga samas päris kaval ju tegelikult. Jah, kui see ei oleks praegu... See hingist väljas või? Enam vähem, see on nagu väga piiri peal. Minust jääb veits välja isegi. Kui see on nagu see kaardi peal. Noh. Ja, ja. Selles mõttes, et isegi kui ta jääb ringi sisse, siis keegi ei pruugi sinna minna, sellepärast, et see on ajaliselt juba väljas sealt. Aga ma arvan, et ta tahtis lihtsalt nagu näidata meile taktikat. Jah, ja, ta teadis. Ta teadis, et me salvestame seda värki. Siin on meil väikis ka ehitamine. See on need... kuldne rakett ehite. Nagu pukis on vaata see... Need dropid. See on nüüd täpselt sama praegu. Ja siis see drop läheb katki siis, kui sa ehitad selle peale või? Ei, mitte ehitad, selle lihtsalt teed selle lahti, vaata. Okay. Aga ehitamine on selle ajaks, et keegi tulitseks nüüd samal ajal. Mitch Boy One! Ei tea, kas Mitch Pükka enne on ta isa või? Jaa, kindlasti. 11 inimest tegelikult ma arvan, et me võime selle massi lõpuni vaata just for fun. Siis keegi võidab vähemalt selles videos. Mida siis kuvatakse, kui sa võidad? Siis kui sa üks elad, siis on Victor Royale. Aha. Ma ei tea, kui on tiimiga, siis vist oli midagi muud, lihtsalt, et you won or something like that. Oi, näe, seal on inimene. Meits mööda läks. No, kes jääb peale? Ta on kümka taga. Davai, Mitch! Mitch, wow, nice. Tubli Mitch. Mitch paneb hästi. Spooky Voyage. Mitchil põhimõtteliselt ei saanud mitte ühtegi kuul pihta, või? Jah, 100-100. Ütleme nii, et ta läheb päris hästi. Mitch teab, mis Mitch teeb. Jooksab aeg. Ei ole esimene rode, jah. Nüüd ta on ringis sees juba. 10, viimased 10. Just kas seal oli... Jep, seal keegi ehitab torni. Mitch, no selge. Kas see on nüüd nagu viimane ring siis, või? Mitte viimane. Nüüd täpselt samamoodi nagu pukis, need lähevad ikka väiksemaks, okay. väiksemaks. Aga see on nagu siuke ring, kus võib juba ehitama hakata. Nagu 10 inimest on selline päris hea. Vaat seal tagapool on veel üks mingi torni ehitatud. Ja siis lähebki selliseks ootamiseks veits. Piilumismänguks, jah? Jah. Aga mis see torni eesmärk nagu on? No sul on nii-öelda higher ground. Ja sul on mingi basic kaitse ees. Kui sul on nagu mingis tulistamiseks, siis see ikkagi vaata üldiselt tavad ikkagi seda torni. No võibolla mingi see ühe laksu saad sisse või siis kõik, kui sa oled väga halb mängija. Või noh, kui vastane on väga halb mängija. Aga muidu on ikkagi see, et on nagu kaitse ja on kõrgem koht ja seal on keegi surma saanud ja oi, kui kõrvale praegu lihtsalt diiliti. See lase välja, aika laseb välja. Opa, see oli päris hea. Kui sa saad torni alumise osa hävitatud, siis ülemine ei langa. Okei. Aga siis tüübil lähevad elusid ka sellest, või? Oleneb, kui kõrgelt ta kukub. Siin nagu see fall damage on, no see tüüb sai surma praegu. Nii, 8. Keegi on vahepeal ka surma saanud. Ei, seal 10 sai siis surma, kui keegi tuli tekst, et keegi snaipis ta maha. Jah, ma ei pealt tähele. Ma väga ei vandud tõesti. Aga kuidas ta nüüd oma torni sisse saab? Noh, vaatame, kas ta saab. Hei, saa! Mitch sai surma. Dragon Slayer 85. Huvitav, kas ta on mänginud... Ma tulen nüüd selle mängu nimi meelda. Dragon Age'i? Fusora! Skyrimi, jah. Tea, et sa said selle lause peal aru. Vaata, mis kõik sellest vajalikud asjad läks tõrst. Põhimõtteliselt sa saad ehitada uksi ka.
ma ei tea , kas sa saad nagu võtta või teha niimoodi , et ehitad kellegi teise torni ukse , teoreetiliselt ma eeldan . Et sa lammutad ühe koha maha ja siis võtad uksega üle ja ? ei , see lihtsalt nagu sealt blueprintist tuleb , et sa saad ukse teha . samas ma ei tea , kas seal on Xbox versioonid . ma olen nagu näinud seda mingis striimides ja videotes , et aga see võis olla nagu arvutiversiooni teema . okei okay. ma ei kinnita ega lükka ümber . Jätsad salapära õhku . Oh ei näe . Taimed kasvavad . taimed kasvavad lihtsalt . nii kiiresti . Need on küll GMO taimed . jah . jumal tänatud , et me nagu Xbox'i pupki ei salvesta , muidu kasvaksid hooned . hooned kaks kasvaksid nagu Eestis majanduskasvu ajal . ei no see on nagu reaalselt lähed kuskile , kui nad ei jõua ära laadida , siis lähed kuskile hoone juurde , siis nad on siuksed lihtsalt mingid lödid , kökid alguses . või noh , käkid . oi , seal on kaklus . see oli veits tarbetu . põhimõtteliselt reetis oma asukoha neile , jah ? no natukene , jah . see on muidugi liuglesid seal , mängis Mary Poppinsit . siis sul on võimalus ehitada mingi siuke trampoliin , millega sa saad õhku hüpata . ohoh , see oli päris loll . Ja siis sa saad uuesti nagu niimoodi õhku hüpata nagu alguses . tal oli mingid lõksud või lõks või mingi kuulipildu , mida Dragon Slayer ei tahtnud . Dragon Slayer võidab mängu spellidega . aga sul praegu nagu teisi tegelasi ei ole võimalik vaadata , sul on võimalik ainult seda , kes siis tappis sinu tapja ja . Põhimõtteliselt vist jah . Okay. Vähemalt no kui me nagu sealt alt vaatame , siis tõenäoliselt ei ole jah siukest probleemi probleemi võimalust tähendab . Saad reportida . saan reportida , kui ma tahan jah . Dragon Slayer . sa oled liiga hea . liiga hea . Reported . opa . see oli päris hea . ja samas ka loogiline . pump on ikka pump on ju . nii . hakkame nüüd ehitama või ? ma ei tea , miks , okei . okei , ta on ringis sees , võib-olla tõesti on kaal jah . vaata nüüd , need suured tornid hakkavad ringist välja jääma varsti . oi . ohohohoo , väike . see leiti küll päris kiiresti üles . Sniper battle . nii , ja meil on jah , põhimõtteliselt sinna , kus ta vaatab , seal , sinna tuleb see keskkoht . ehk siis see torn jääb mängust välja  see teine torn , mis iganes seal on , jääb mängust välja . meil on neli inimest praegu . täpselt , ahah . niimoodi liigutakse ligemale . sa teed seinad . teed kaitset . seal majas on raudselt keegi . praegu ei ole nagu põhjust , miks ei peaks olema  see on isegi siuke aeglane ehitamine , okei okay, , no peaaegu hakkab looma . aga kõik teevad nagu samasuguse torni , jah ? jaa , enam-vähem jah . no äkki tema natuke teeb otsast õide puhkenud lille . No see on nagu muidugi siuke , oleneb vastavalt situatsioonile . Üldiselt on nad , teed selle hästi pika ära ja siis võib-olla teed selle ja siis võib-olla teed mingi pika tee , aga siis on oht , et keegi tulistab selle katki ja siis kukud valla . no nii , neli inimest . koos Dragon Slayeriga . okei okay. . miks see vajalik on ? ma ei tea . see on hea küsimus . ma ei ole nii metas sees võib-olla . äkki sa saad jupid otsa , siis sellepärast lihtsalt otsast lõksudega ehitada . kuigi ma ei usu , et õudselt keegi niimoodi lõksudega üles tuleb . või noh , et keegi niimoodi üles ronib , et saaks lõksu kasutada . noh , sihib nagu mina põhimõtteliselt . see oli ikka väga halb praegu . see ei kuku ju sealt alla . ei tundu nagu . ühesõnaga , ta peab nii või naa sealt ära tulema . oleks võinud isegi oodata . Dragon Slayer on päris hea seis , ta on ringis enam-vähem sees .
aga see ring läheb veel , veel väiksemaks . jaa , jaa , jaa , no näed , näed ju seda valget , vaata . valget ja sinist . see on küll päris lollakalt tuleb sealt . aga ta vist ei arvanud , et ta sealt näha on . aga ta oli nagu , Dragon Slayer liiga vara tulistas teda . Dragon Slayeril on kõik antud , aga ta mängib ise oma kaardid maha praegu . mis need on , pommid või ? ohoh , neli inimest . aga ühte ei ole veel näinud . üks on seal tornis , teine on seal all . okei . laseb ja ehitab , laseb ja ehitab . jah . ühel hetkel muidugi kellelgi saavad otsa need materjalid . ohtlik , ohtlik . nüüd saab siin muidugi vastane tulistada . Kus need ülejäänud kaks on muidugi ? üks oli seal praegu , aga seda , mis ta on juba näinud . op , nii . niimoodi võttis maha . üks veel , üks tundmatus kohas asuv inimene . kus sa jõudes ? kas nad saavad kokku keskel ? jaa , jaa , jaa , keskel . Davai , davai , saame keskel kokku . aumeeste mäng . jep . oi , Dragon Slayer sai ära , not kie . aga kus see viimane tüüp on nüüd ? see on päris hea , pingeline . nii , sinna tuleb see viimane asi vist . mis asi on viimane asi ? ehk siis see drop . oota , keegi ehitab seal ? keegi ehitab vist , jah . ei , tema asjad vist jõudsid lõpuni . okei . tema asjad lihtsalt . oota , aga kus see üks tüüp on päriselt nagu ? see on hea küsimus . kuskil seal all tõenäoliselt . kõige all . eks me varsti saame teada , oi , oi , oi . päris õhkne torn ikka . kui pisikeseks see praegu läheb . Kas ta on sees ? Vist jaa . kes iganes see viimane on , see on nagu päris hea , päris hea peitja . Ma arvan , et ta ei ole mitte ühtegi tüüpi ära tapnud , onju . see oleks päris huvitav muidugi . oota , aga tema ei ole ka mitte ühtegi tüüpi ära tapnud . ei , kaks on vist . ei , oota , kas minu arust , kas see tema , ei , viis on , jaa . see on , vaata , see nime all oli õige . kaks on see , mis alles on . tema nime all on viis tüüpi . vist oli seal , opa , oi , oi , oi , oi . see oli küll väga halb . Natki Jee , sa oled parim . palju õnne . palju õnne , Natki Jee . aitäh selle võidu eest . näeme järgmine Fortnite'i video . tšau . tšau .